nyi teˇ maˬ 246, 246 htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'aˉ. Awˬ nyi teˇ maˬ k'awꞈ k'a taˉ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ. Leh 245 maˬ, a mvuhˇ liꞈ naˍ baꞈ 245, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Hello, hello. Chi teˇ shiˉ htawˇ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve hk'e teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai yoˬ le. Chi teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ te sheˍ htaˇ, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ Ponˬ jaˇ le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ha lehˬ ha k'a teˇ geh, caˇ laˇ e maˇ geh bon hu lawˬ la ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ e maˇ awˬ ta teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, maˇ maw maˇ maw k'o teˇ pawˆ laˬ chehˇ ve le ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ k'o awˬ viˉ paˍ hk'e le le, awˬ paˍ k'o awˬ paˍ hk'e le chehˇ ve, ngaˬ hui hoꞈ hkawˇ mawˇ ve bon kaˇ ca vaꞈ kaꞈ le teˇ hk'e cehˇ tuˬ laˇ le. Laꞈ sheh htaˇ leh a ciˉ haꞈ yuˬ piˇ-a yoˬ le. Yawˇ kaꞈ maw maw teˇ pawˆ laˬ chehˇ ve le. Yawˇ nyi ma awˬ moˍ yaˇ laˆ miˬ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh a, tawˇ g'a leh le, ehˍ kawˍ le. Yawˇ kaꞈ teˇ hk'e cehˇ tuˬ laˇ ve nawˬ kaꞈ, uˉ maˇ haˉ po nawˉ e ve, yehˬ htaˇ laˬ ve ngaˬ hui geh, co hawˉ hk'a paˍ geh bon lawˬ laˇ ve, ehˍ kawˍ, ehˍ kawˍ, ehˍ kawˍ, ehˍ kawˍ, ehˍ kawˍ, ehˍ kawˍ. Htoꞈ ma k'oˆ naˉ, kawˍ leh, kawˍ leh, kawˍ leh, kawˍ htoˆ, kawˍ htoˆ, kawˍ leh le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui geh lo bon lawˬ la ve. Hk'e law k'o kaꞈ nu ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le haꞈ yuˬ laˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh tuˬ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, สวัสดี cehˇ te daꞈ laˇ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ chi awˬ hk'e leh chi hk'e ceh tiˉ peu eˬ ve maˇ heˆ. Awˬ caˉ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh k'awꞈ g'aw k'ai tuˬ awˬ pon, caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw Liꞈ hpu g'aw ve te leh awˬ hk'e leh liꞈ te tawˆ laˇ ve hk'aˇ suh, awˬ yanˇ gaˬ leh k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ hk'awꞈ laˇ ve awˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh hk'awꞈ laˇ ve hk'aˇ suh, ngaˬ nyi peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ Shawˉ laˆ le. Ngaˬ hui cehˇ cawˬ ประธาน laꞈ shawˍ yuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Shawˉ laˆ. Oˇ ve Caꞈ uiˍ awˬ pa, Aiˬ hkanˇ laˇ. Caꞈ uiˍ awˬ pa le. Teˇ k'o naˍ vaꞈ, naˍ vaꞈ peuˬ k'o a piˇ maˍ htaˆ le. Ponˬ jaˇ. A piˇ maˍ htaˆ peuˬ aˉ k'o a beˬ. Mvuhˇ nyi, mvuhˇ nyi, mvuhˇ nyi, mvuhˇ nyi nawˬ. Awˬ bon jaˇ le. Chi hk'e ceh leh k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le, caˉ leh kaꞈ k'awꞈ g'aw k'ai sheˍ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ hui kanˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a meh teˇ hkui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peuˬ pon bon lawˬ laˇ paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e leh, maˇ maw le. Shehˆ a pa awˬ hk'aw lo la awˬ hk'e k'o ngaˬ hui bon pehˇ lonˉ te tuˬ ve kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ. Teˇ ceuˬ le le te kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, hteˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te ve awˬ pon bon lawˬ laˇ sheˍ leh, Shawˉ laˆ yaˇ paˍ baˆ le. Yawˇ kaꞈ 22 hk'awꞈ biˇ ve shawˉ awˬ k'o le. 22 hk'awꞈ biˇ ve chi pa taw leh, Shawˉ laˆ yaˇ paˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw bon g'a lawˬ laˇ. Yawˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le G'uiˬsha htaꞈ tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e law k'o, shawˉ teˇ shiˉ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 2 naˍ riˍ htaˇ, 2 naˍ riˍ htaˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ awˍ taˍ ve htaꞈ bon lawˬ leh pawehˇ te piˇ tuˬ yoˬ le. Shawˉ teˇ shiˉ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 2 naˍ riˍ hk'e htaˇ le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ พิธีจบ oˇ ve te leh awˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve te tuˬ yoˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ henˇ awˍ taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ yaˇ viˉ nyi teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. awˬ bon uiˍ jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Nyi maˬ leuˆ aˉ sheˍ law. A suhˉ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui ceˇ caoˬ กรรมการ hk'aw hpawnˬ daꞈ leh, jehˬ cheˆ ve awˬ yaꞈ cawˬ leh nyiˇ yaꞈ, ngaˬ hui Hteˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ aꞈ caˉ daꞈ ve 51 pawˆ bon pawehˇ lonˉ aꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chaw bon lawˬ la chehˇ ve k'ai tuˬ law k'o, teˇ g'aˇ le le ลงทะเบียน ngaˬ hui yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh, shawˉ bon pawehˇ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ le. ลงทะเบียน hpfuhˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ awˬ lawn k'o, Hteˇ liˇ hpawˇ kaꞈ chi beuꞈ 200 baꞈ gaˬ awˬ pa taw leh, ลงทะเบียน hpfuhˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ ngaˬ hui g'awˆ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw, a shu teˇ g'aˇ leh Hteˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ awˉ lawˉ teˇ nyi htaˇ kaꞈ k'ai tuˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ hpu aꞈ shaˉ ma hpawˇ laˬ geh awˬ ลงทะเบียน ciˉ ca te piˇ leh awˬ, nawˬ hui hpu teˇ g'uiˬ kaꞈ a ciˉ ca keu piˇ sheˍ le. ลงทะเบียน awˬ hpfuhˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hkawˇ yehˬ maˍ paˍ awˬ hoˉ tawˇ shaˍ feu laˇ ve, Hteˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ k'ai tuˬ ve chaw law k'o, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o teˇ shiˉ teˇ shiˉ hkawˇ yehˬ gu chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui ธรรมดา ve awˬ nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi maˇ k'ai taˇ law k'o kaꞈ, shiˉ nyi teˇ nyi ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve le. Aˉ nyi hk'awꞈ hk'e le shiˉ nyi htaˇ k'a tuˬ te pa taw leh, a shu leh shiˉ nyi teˇ nyi k'ai hpehꞈ law k'o kaꞈ, teˇ geh ca gu la hpehꞈ hkawˇ yehˬ le. Chi pa taw, hkawˇ yehˬ awˬ hoˉ shaˍ feu laˇ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Bon kuˬ hkawˇ g'aw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. Peuˬ k'o, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 124 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ, nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 124 htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ kaꞈ k'aˇ mui liꞈ teˇ maˬ teˇ geh g'aw tuˬ ve, k'aˇ mui liꞈ naˍ baꞈ 430 maˬ. K'aˇ mui liꞈ naˍ baꞈ 430 maˬ. Caˇ mawˬ peuˬ k'o teˇ geh g'aw le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jeˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve a pfuhˇ ehˍ meˇ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ-a. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpanˍ shehˍ ceuˬ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve htaꞈ tanˬ leh yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ kuiˬ chi teˇ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ kuˬ hpawnˬ laˇ ve pa taw, chehˇ kuiˬ chi teˇ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ laˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ ceuˬ shehˍ hpaˇ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ g'a yehˇ chehˇ ve, meuˬ keu shiˍ leh ha pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nawˬ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ leh, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le taˍ iꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui hpaw la jiˆ la leh, ngaˬ hui te kiˬ dawˇ kuiˬ maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn peu nawˬ haꞈ k'aˉ leh, suhˉ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ cawˇ ve, nawˬ nyi hk'aˆ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ g'aw yuˬ shehˍ kehˬ leh ga laˇ sheˍ. Haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, hpiˇ sheˍ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon pawehˇ te tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a shiˍ peuˬ ve yoˬ. Ha pa chi ve 27 nyi htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon pawehˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, Bon pawehˇ oˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ, nawˬ haꞈ kanˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai gaˇ laˇ sheˍ. Awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ kanˉ hk'aˇ g'a te g'a ji ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga piˇ tuˬ, G'uiˬsha laꞈ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, Sawˉlaꞈ ve awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ uˉ peunˍ awˬ hk'aw lo yawˇ paw la hpeuˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la peuˬ ve yoˬ. K'ai ve g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a henˇ g'a jawˬ chehˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ leh, yawˇ g'a henˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ kanˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh ga piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'aw maˇ na g'a ve awˬ hk'aw lo iˍ gaˇ mvuh gaˇ leh g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve hk'a biˇ biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, teˇ ceuˬ le le nawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha laꞈ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo maˇ ha lehˬ g'a leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a leh, dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve, suh ve naˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha laꞈ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha te puiˉ ga piˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha laꞈ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chi ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ g'a gu g'a hehnˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a na ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ na heuˆ na g'a leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ haꞈ kanˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a na heuˆ leh nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ ci taˍ tawˇ taˍ leh, awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teh taˉ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo doˆ keu taˍ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh ga laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇ naw pa ve laꞈ sheh awˬ hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, Pa-oˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, yoˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, Caˇ laˇ iˍ maˆ awˬ moˍ yaˇ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve Caˇ laˇ iˍ maˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ. geh hpu ta G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ caˇ caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, nawˬ nyi nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve chi ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo taˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve loˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ ha pa teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun taˇ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ taˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'a taˇ g'a loˍ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, nawˬ geh lo cawˬ ve biˇ sheˆ ve awˬ bon awˬ suhˉ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Maˇ g'a taˇ sheˍ ve teˇ chi pun teˇ pun maˇ g'a te sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ leh g'uˇ suhˍ pawˆ lo k'o, teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ k'awꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Haꞈ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 183 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 183 maˬ. Saˍ laꞈ lonˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve, Tcuh yaˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2, kaˇ naˉ ehˉ 38 te leh 39. Tcuh yaˇ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 2, kaˇ naˆ ehˉ 38 te leh 39. Peˍtruˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yoˬ. Chi hk'e te ve k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi lehˬ, nawˬ hui awˬ pon kaꞈ, nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon kaꞈ, vuiˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'a kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ngaˬ yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tcuh laˇ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Peˍtruˆ le yawˇ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ tawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ Awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ma ve nyi ma heuˆ jaˇ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nyi k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw leh, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw iˉ kaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Htaiˇ ve awˬ hk'aw, Htaiˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'o, พระราชทาน k'oˆ ve le. Piˇ laˇ k'oˆ ve le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn ngaˬ hui nyi htaˇ htaˇ, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha piˇ laˇ, G'uiˬsha peu laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve le. Awˬ ha hpu chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha peu laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ lawn k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a caweh caweh na yaꞈ leh na maˇ g'a chehˇ ve cawˬ maˇ ve yoˬ. Na yaꞈ leh na maˇ g'a chehˇ ve chi htaꞈ ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui na g'a tuˬ maˇ te. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Awˬ ha hpu awˬ lawn caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ laˇ leh, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi hk'e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve cawˬ maˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ laˇ leh, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi hk'e ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ e ve maˇ cawˇ kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ lawn maˍ tcuh laˇ leh teˇ pawˆ ca maˍ e htaˇ, ceuˇ caˬ teˇ maˬ maˇ heˆ law, hkeꞈ law le. Awˬ ha hpu hkeꞈ kanˉ te paˍ Awˬ ha hpu awˬ lawn heˆ leh, Awˬ ha hpu awˬ lawn teˇ pawˆ ca maˍ piˇ htaˇ, ngaˬ na piˇ ve oˇ ve bon kanˉ te paˍ chi a ma laˬ ve aꞈ, Awˬ ha hpu k'oˆ ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ piˇ leh, teˇ g'aˇ tu la ve, Awˬ ha hpu k'oˆ ve taˉ awˍ lonˉ hk'e le cawˬ ve ce hpfuhˇ k'awꞈ cuˇ le. Yawˇ tu la leh chi hk'e k'oˆ a lo, yawˇ oˇ hk'e te mawˬ jaw ve k'oˆ ve hk'e. Hk'e teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ la ve, Maˇ heˆ, maˇ heˆ, maˇ heˆ. Awˬ ha hpu k'oˆ ve aˉ puiˉ k'aꞈ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw aˉ puiˉ k'aꞈ hk'e ponˬ yaꞈ la ve k'oˆ ve pa taw, aˉ puiˉ k'aꞈ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ k'awꞈ tu la ve, Oˇ, maˇ heˆ, maˇ heˆ, maˇ heˆ k'oˆ ve, taˉ awˍ lonˉ hk'e le maˇ heˆ, aˉ puiˉ k'aꞈ hk'e le maˇ heˆ. Awˬ ha hpu k'oˆ ve aˬ miˍ hk'e le cawˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, chaw chi shehˆ g'aˇ tawˆ la leh tu la leh k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve shehˆ hkawˇ chi ve ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ leh k'awꞈ dawˇ nyi la k'o, hk'aˬ ve cawˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve, Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ mawˬ tcuh piˇ, yawˇ htaꞈ shiˍ tcuh piˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh Awˬ ha hpu oˇ hk'e ve yoˬ. Nawˬ hk'e le ve maˇ heˆ k'oˆ leh, yawˇ oˇ hk'e te yuˬ chehˇ le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw Awˬ ha hpu ve awˬ lawn chi na yaꞈ chehˇ ve cawˬ maˇ ve yoˬ. Na yaꞈ leh na maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, k'awꞈ na g'a tuˬ ve maˇ k'awꞈ cawˇ caˇ te ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ mawˬ le maˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ mawˬ Kaˇ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui mawˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Oˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ hpehꞈ suh ve oˇ k'ai leh, aˬ ma te leh chi hk'e k'ai ve naˬ maˇ shiˍ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, kaˇ laˇ chaw g'aˇ hteꞈ k'ai ve k'o, suh k'ai yaꞈ piˇ leh g'aˇ hteꞈ k'ai ve, aˬ ma te leh chi hk'e suh ve leh k'o, shiˍ gaˇ ve yoˬ. Shiˍ tuˬ ve a peuˇ g'aˇ hteꞈ k'ai ve kaˇ laˇ chaw, suh kaꞈ suh hk'a g'aˇ hteꞈ k'ai k'ai mehˍ. K'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o, yawˇ shiˍ laˇ k'o, awˬ chi hk'e te leh suh ve law k'oˆ ve yawˇ hk'e laˬ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e yoˬ. Chaw hteuꞈ g'aˇ k'ai k'o, chaw hteuꞈ dawˆ caˇ ve, teˇ g'aˇ k'ai missionary, teˇ g'aˇ k'ai dawˆ caˇ, nyiˇ g'aˇ k'ai kaꞈ dawˆ caˇ hk'e g'aˇ hteꞈ k'ai mehˍ kaˇ laˇ chaw. K'ai leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh chehˇ leh maˍ g'a laˇ k'o, chaw chi teˇ g'uiˬ maˇ shiˍ leh shiˍ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ hk'e le. Kaˇ laˇ chaw chi hk'e te cawˇ caˇ leh te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nyi maˇ laˇ hoꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ a ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a. Awˬ ha hpu k'oˆ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui maˇ shiˍ cehˬ kaꞈ, chi hk'e ve taˇ ca k'oˆ k'oˆ a, taˇ ca te yaꞈ daꞈ la mvuhˇ teˇ hkui awˬ lawn chi hk'e ve awˬ hk'e leh, chi hk'e ca k'oˆ la tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, chi hk'e k'awꞈ k'oˆ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ maˇ te leh, na g'a tuˬ maˇ te leh teh a hpehꞈ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, a yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ te tuˬ loˍ ve k'o, nawˬ htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ law k'o, nawˬ maˇ hpeuꞈ nyi nyi te leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw teh leh, hk'e te yuˬ teh leh, teꞈ chiˉ kaꞈ a yeˇ maˇ te te hk'e te teh law k'o hk'e leh, piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ oˇ ve nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ laˇ? Piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ oˇ ve nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ laˇ? Awˬ bon maˇ cawˬ. Piˇ laˇ paˍ kaꞈ maˇ ha lehˬ, a hk'e tehꞈ shiˍ hk'e law k'o maˇ piˇ cawˇ law k'oˆ ve, chi ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ hui htaꞈ gaˬ la paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ peu la tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'e leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'awꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui Gaˬ la paˍ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ paˍ, ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la paˍ peu laˇ tuˬ k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh ngaˬ hui maˇ na g'a g'a hk'e te hpehˇ tehꞈ law k'o, nawˬ htaꞈ ca gaˬ laˇ la tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e te te g'a tuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui maˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ ceh mehˆ. Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha le, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw, sheh g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, yaw a k'o na haꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve na g'a ve cuˇ yiˍ leh yaw puiˉ ve tawˇ hkawˇ a ca k'oˆ law k'o, chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ g'a ve, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha, sheh g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha k'oˆ le. Sheh g'aˇ k'awꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o sheh g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hk'aw G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Awˬ ha hpu chi a leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ve k'oˆ ve chi a, laꞈ sheh hkui sheh hk'aˇ cawˬ ve maˇ heˆ, shaˉ g'awˬ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ cawˬ ve k'oˆ chi a, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ cawˬ pa taw beuꞈ puiˉ ve, nyi ma zuhˆ ve, dawˇ cawˇ ve, ha lehˬ ve, lehˬ maˇ dawˇ cawˇ ve, chi hk'e le ve cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Awˬ ha hpu daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi a le, ngaˬ hui na g'a tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu chi chi hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ na g'a leh, Awˬ ha hpu maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'oˆ, ngaˬ hui yaw, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ, ngaˬ hui te law k'o, Awˬ ha hpu chi nyi ma zuhˆ, Awˬ ha hpu chi maˇ dawˇ cawˇ maˇ ha lehˬ leh a, ngaˬ hui hk'e te hpehˇ peuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e le ve le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi chi hk'e le ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ na g'a tuˬ loˍ ve chi, Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le cawˬ, nyi ma zuhˆ puiˉ ve, ha lehˬ puiˉ ve le, dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, chi hk'e le ve Awˬ ha hpu hk'aw cawˬ ve. Chi ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve Awˬ ha hpu chi htaꞈ maˇ te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve Awˬ ha hpu chi htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te tuˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ te yaꞈ laˇ ve kaꞈ le, venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve, a tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ te leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, oˇ Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ k'o venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ k'oˆ leh, na maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e te Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw caˉ daꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ te ve htaꞈ pa taw leh le, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A mvuhˇ teˇ hkui caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai teˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nyi ma maˇ sha tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ dawˇ cawˇ tuˬ ve chi hk'e leh, ngaˬ hui maˇ ca te tuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o Awˬ ha hpu chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve Awˬ ha hpu haꞈ yuˬ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ ve Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ laˬ leh aˬ htoꞈ ma ca te la ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ geh laˬ leh aˬ htoꞈ ma ca te la ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ 8 maˬ. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, ngaˬ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ, G'uiˬsha maˇ haꞈ sheˍ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha shiˍ la tuˬ ve, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw kanˉ te leh, Aw, ngaˬ meh venˇbaˆ yaˇ law vaˬ. Aw, ngaˬ meh venˇbaˆ uiˍ jaˇ law vaˬ. Aw, G'uiˬsha meh ngaˬ hui a chi hk'e te hpanˍ laˇ ve law vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi G'uiˬsha kawˇ puˍ leuˉ ve law vaˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ te ve law vaˬ. Ngaˬ hui chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw ngaˬ hui loꞈ e ve law vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ mawˬ tuˬ, dawˇ shiˍ tuˬ, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw awˬ yanˇ yehˇ leh kanˉ te ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˬ kaꞈ nawˬ hk'aˬ ma k'oˆ puiˉ hk'aˬ ma yaw puiˉ kaꞈ hk'e ce yoˬ. Awˬ ha hpu leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw kanˉ maˇ te law k'o, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma k'oˆ piˇ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Awˬ ha hpu yawˇ ve nyi ma hk'aw kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aw, ngaˬ meh venˇbaˆ yaˇ law le. Chi hk'e law k'o hk'e leh venˇbaˆ ponˬ tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Chaw yaˇ shu Peˍtruˆ k'oˆ ve hk'e le, Peˍtruˆ na piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve, oˇ htaˇ tawˆ la laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Awˬ ha hpu chi chaw yaˇ geh laˬ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ponˬ piˇ laˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la tuˬ, a shu awˬ to venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon te shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu ve kanˉ hpehꞈ ve. Awˬ ceuˬ chi ve hk'e leh awˬ yanˇ g'a yehˇ ve mehˍ le. Awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ yanˇ g'a yehˇ ve. Awˬ ha hpu kanˉ te ve chi awˬ yanˇ g'a yehˇ ve, teˇ hkui tiˉ poˆ paˆ te leh Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ la g'a mehˆ awˬ yanˇ g'a yehˇ ve. Nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˬ kuiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh maˍ haˍ jaˇ htoˇ, k'awꞈ maˍ k'ai maˍ la k'o, nyi maˇ g'a k'awꞈ yaꞈ la ve le. Nyi maˇ g'a k'awꞈ dawˆ la ve chi hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu kanˉ te leh awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi hk'e le tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw aˬ ma ca te la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ shu htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ k'o hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ te yaꞈ leh, nawˬ awˬ hk'aw yawˇ kanˉ maˇ te laˇ-oˬ law k'o, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve chi ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve chi ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Hk'e k'o nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a law k'o, nawˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Nawˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ g'a k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'e leh moˍ naˆ hoꞈ ceh tiˉ cawˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve chi, Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ k'o venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi, Awˬ ha hpu chi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ huiˉ ma awˬ to venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ, chi ve ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ te a law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ g'a. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh yaꞈ la leh ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ leh laˬ ma te le k'oˆ law k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw laˬ leh awˬ chaw yaˇ geh laˬ leh aˬ ma ca te la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yoˇhanˬ 3, ehˉ 3 te leh 6, mehˆ kaꞈ Yoˇhanˬ 3 ehˉ 1 te leh 6 hk'a gaˬ g'aw kaꞈ hpehꞈ-aw le. Oˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve awˬ hk'e leh, Niˆkawˇdeˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ paw la law k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ paw la ve law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ maˇ g'a mawˬ taˍ k'oˆ piˇ ve le. Maˇ gaˬ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ, maˇ g'a mawˬ taˍ k'oˆ ve, mawˬ kaꞈ maˇ g'a mawˬ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma ca te la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ venˇbaˆ yaˇ tehꞈ shiˍ leh dawˇ hpfuhˆ laˇ tcuh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ-a law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tuˬ te laˇ ve leh, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tuˬ te laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ cuˬ dawˆ ve le. ประทับตรา htaiˇ hkawˇ k'o le, Laˇ huˍ hkawˇ k'o cuˬ dawˆ ve ceh tiˉ k'o, coˬ maˇ heˆ le, cuˬ dawˆ laˇ ve. cuˬ dawˆ laˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ aꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ-oˬ pa taw, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, Awˬ ha hpu chi hk'aˬ hk'e te le, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la leh cuˬ dawˆ laˇ ve k'o, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, Yeˍsuˆ ve yaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, poˆ gaˬ k'oˆ leh, cuˬ dawˆ hui laˇ ve le. Caˇ laˇ e maˆ ve ceuˇ caˬ ve liꞈ tawˆ e law k'o hk'e leh, caˇ laˇ e maˆ ve cuˬ g'a dawˆ ve, caˇ laˇ e maˆ ve cuˬ dawˆ keu laˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ teˇ hk'aˇ gaˬ e kaꞈ shu nyi law k'o, chi awˬ hk'e leh caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caˬ laˬ ve law k'oˆ ve, chi hk'e le laˬ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ mehˍ. Yaꞈ shu htaˇ dawˇ hpfuhˆ ve hk'e yaˇ yehˇ ve le, ต้องใช้เวลา กว่าจะสำนึกบาป le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve chaw yaˇ g'a yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, Awˬ ha hpu chaw teˇ pawˆ tiˉ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ law teh taꞈ shawˉ-e laˬ leh cuˬ ca dawˆ keu laˇ mehˍ hk'e maˇ heˆ le. Shawˉ teˇ hk'awꞈ-e, 25 hk'awꞈ, 26 hk'awꞈ htaˇ, nawˬ hk'e leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, cuˬ ca dawˆ la mehˍ, ca yeuˇ la mehˍ k'oˆ leh, Awˬ ha hpu chi chi hk'e maˇ k'oˆ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw kanˉ te ve chi nawˬ ngaˬ hui maˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ a laˇ law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ tiˉ Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ la leh cuˬ dawˆ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yeuˇ a laˇ ve, maˇ suh sheˍ kaꞈ yeuˇ a laˇ ve, ngaˬ hui awˬ to suh law k'o co ha chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh k'ai tuˬ ve cuˬ dawˆ a laˇ ve. Chi pa taw leh yoˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le, shu neˇ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu neˇ te sheh te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, neˇ te chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'ai law k'o, shu shiˍ ve k'oˆ ve neˇ te paˍ chi le. Htoꞈ ma te nawˬ chaw ca shuˍ shaꞈ la ve le, nawˬ a htoꞈ ma te chaw hk'e ca laˬ ve le k'o, maˇ heˆ law k'o kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, shu neˇ te paˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te nyi kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a hk'a dehꞈ yuˬ chehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o te maˇ g'a. Chi pa taw leh, shu faˍ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw suh ca k'ai laˇ-oˬ hk'e kuiˬ awˬ lawn k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ teˇ pawˆ teˇ shu shiˍ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Pawˇluꞈ, Peˍtruˆ, Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ neˇ geh ve chaw chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ ma te ngaˬ ca shuˍ shaꞈ la ve le, nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'o, hk'e k'o Pawˇluꞈ hui htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ ca shuˍ shaꞈ la le k'oˆ leh, neˇ chi awˬ neˇ geh paˍ chaw teˇ pawˆ teˇ shiˍ ve k'o, a ma teˇ shiˍ ve le. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ peuˬ ve pa taw, Awˬ ha hpu cuˬ dawˆ-oˬ ve pa taw leh, neˇ chi awˬ nyi a k'o mawˬ ve k'o, awˬ chi G'uiˬsha ve chaw law k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ mawˬ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ a laˇ law k'o, Awˬ ha hpu chi teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la leh cuˬ dawˆ laˇ ve kanˉ chi ve te ve le. Awˬ ha hpu chi awˬ hk'aw leh hk'e k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ mehˍ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ ca ce loꞈ-e, mehˆ g'uˇ pehˇ ce loꞈ-e, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca ce loꞈ-e kaꞈ, cuˬ oˇ ve a nyi laˇ k'o cuˬ chi hk'aˬ laˬ ve le k'o, teˇ pawˆ htaˇ chi yaꞈ k'aw chi chaw oˇ ve bon yehˬ g'uˇ suhˍ te leh coˇ tawˆ-e ve chi oˇ htaˇ chi hk'e ceh ceh maˇ heˆ ce le. Awˬ peuˬ naˇ hk'e piˇ feh oˇ hk'e te htaˇ, peuˬ taˇ oˇ hk'e te htaˇ, coˇ kaꞈ yaꞈ k'aw hk'aˬ yaꞈ ca yuˬ baˬ la hk'e jaˇ ce k'o, chi teˇ hk'aˆ kaꞈ oˇ teˇ hk'aˆ kaꞈ pawˇ piˇ kaꞈ maˇ na. Hk'e te baˬ htaˇ chehˇ sheˍ ve baˬ la kuiˬ awˬ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ la k'o teˇ baˬ laˇ ve. Chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ te maˇ g'a ve pa taw leh, hteˇ shaˍ ba awˬ pa taw chi hk'e g'a laˬ leh coˇ hk'aˬ yaꞈ baˬ laˇ ve coˇ hpeuꞈ hpoˆ leh hpfuhˆ nyi ve ce k'o, hpfuhˆ nyi leh hk'aˬ hk'e mawˬ le k'oˆ law k'o, hk'aˬ yaꞈ baˬ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw liꞈ bvuhꞈ daꞈ ve cawˬ maˇ heˆ feu daꞈ ve htiˇ yuˬ cawˬ ve teˇ maˬ cawˬ law ce k'o, teˇ pawˆ lehˬ teˇ pawˆ teˇ oˇ ve htaꞈ mawˬ laˇ leh, oˇ yehˬ shehˍ hpaˇ g'a k'ai ve le. Nawˬ a htoꞈ ma te hk'aˬ yaꞈ baˬ ve le oˇ, htoꞈ ma te shiˍ ve le ngaˬ hk'aˬ yaꞈ baˬ ve. Chaw-e oˇ nawˬ hk'aˬ yaꞈ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw nyi leh, nawˬ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ daꞈ ve, nawˬ liꞈ pui daꞈ ve cawˬ maˇ heˆ teˇ maˬ cawˬ law oˇ hk'aw, liꞈ hpui le awˬ meh bvuhꞈ ve htiˇ yuˬ hk'a baˬ ve cawˬ law. Chi pa taw leh, nawˬ baˬ ve mehˆ k'o chi cawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ awˬ shehˍ hpaˇ yuˬ g'a ve. Hk'aˬ hk'e te yuˬ g'a ve le. Liꞈ hpui oˇ ve awˬ meh cawˬ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ Awˬ ha hpu te laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ k'o, Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la leh teˇ pawˆ teˇ cuˬ dawˆ laˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca ce loꞈ-e kaꞈ, neˇ mawˬ ve k'o, awˬ chi awˬ hk'e leh le, chaꞈ chi k'oˆ tsuhꞈ tuˬ a te ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ law a. Awˬ chi awˬ hk'e leh, tzuhˬ dawˬ shaiˍ meuˇ a laˇ ve, nyi a nyi k'o cuˬ hk'a dehꞈ pfuhˇ a ve law vaˬ, Hkriꞈ yaˇ law vaˬ, neˇ chi shiˍ ve le. Teˇ pawˆ teˇ mawˬ ve mehˍ laˇ. Shu maˇ shiˍ dawˇ ve awˬ nawˬ kuˇ e hk'e taˇ te a taꞈ, neˇ chi shiˍ ve awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu chi cuˬ dawˆ a laˇ-oˬ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yeuˇ a ve teˇ pawˆ teˇ le chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve Awˬ ha hpu chi chi hk'e te la ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e te laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ suhˉ teˇ pawˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ mehˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw cuˬ dawˆ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ k'o, Awˬ ha hpu chi chi hk'e te laˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ la leh cuˬ chi hk'e te dawˆ laˇ ve le. Chi ve chi hk'e laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ ve mehˍ laˇ awˬ yanˇ maˇ yehˇ peuˬ leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw ngaˬ hui geh lo laˬ leh a ma ca te laˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu chi kanˉ te ve k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ yehˬ miˉ hk'aˬ hk'e ceh hpaw piˇ law k'o, Awˬ ha hpu chi kanˉ oˇ hk'e ceh te ve. Nawˬ yehˬ miˉ chi k'oˆ-e hpaw piˇ law k'o, Awˬ ha hpu chi chi k'oˆ-e chi hiˉ ceh nawˬ geh te ve. Nawˬ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ hpaw-a piˇ leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa tuˬ ve chi Awˬ ha hpu chi hk'a biˇ-e te ve. Kawˇlawˇshehˇ ka naˉ uiˍ ve, Kawˇlawˇshehˇ ka naˉ uiˍ ve shehˆ ehˉ ngaˇ te leh 10 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ leh awˬ suhˉ k'oˆ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi htaꞈ peˬ pa laˇ ve. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, ceuˇ caˬ hk'aw k'awꞈ meh cawˬ, iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ tuˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve nawˬ maˇ yonˍ ve mehˆ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˇ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi-oˬ, htaˇ hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e ceh teˇ cawˬ mawˬ chi hpaˇ chi-oˬ, Hkriꞈ yaˇ te k'oˆ kaꞈ heˆ heˆ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ chi hk'e le ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, chi hk'e le ngaˬ hui te mawˬ chehˇ ve leh chi hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, aˬ ma te chi hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui Awˬ ha hpu htaꞈ yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ leh, Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˬ pa tuˬ ve ngaˬ hui a hkaw aˬ maˇ piˇ law k'o, Awˬ ha hpu chi maˇ te laˇ law k'o hk'e leh, maˇ peˬ maˇ pa g'a k'oˆ ve chi oˇ laˬ ve. Awˬ lawn k'o Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw loꞈ la leh peˬ pa tuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa tuˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ te laˇ ve pa taw, chi ve chi awˬ hk'e leh awˬ yanˇ yehˇ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ shu htaˇ hk'e le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ yoˬ, chi ve awˬ yanˇ g'a yehˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui shu aꞈ de puiˉ jaˇ le. Nyi ma maˇ sha tuˬ ciˉ ca mawˬ a laˇ k'o, mvuhˇ cuˬ peˇ awˬ chi tcuh suh k'ai ve shu yaꞈ kuiˬ ciˉ ca mawˬ a laˇ k'o, peuˇ hk'aˬ naˉ naˬ k'ai ve k'oˆ ve, taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ a kaꞈ k'oˆ maˇ g'a. Taˇ k'oˆ mehˍ nawˬ a ceh tiˉ k'oˆ la mehˍ tiˉ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ k'oˆ mehˍ nawˬ a ceh tiˉ k'oˆ k'ai k'oˆ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ shiˍ ve, te maˇ g'a pa maˇ g'a awˬ ceuˬ chi ve, aˬ ma te leh chi hk'e k'ai ve le. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu aꞈ maˇ chiˇ aꞈ piˇ leh Awˬ ha hpu ngaˬ hui peˬ pa laˇ tuˬ ve ngaˬ hui a hkaw aˬ maˇ piˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˬ pa tuˬ ve chi haꞈ ve. Hk'e k'o daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve kanˉ te ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa laˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw ca nyi teˇ htaˇ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ kanˉ te ve le. Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kanˉ te ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ law k'o naˉ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve, nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ ve, shu aꞈ beuꞈ puiˉ jaˇ ve, yeunˇ maˇ g'aˇ ve chi htaꞈ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ shiˍ nawꞈ la laˇ k'o yeunˇ hkanˍ puiˉ ve le. Shu aꞈ maˇ haꞈ puiˉ, shu aꞈ yaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu aꞈ k'oˆ ve mawˬ a k'o caˇ paˍ tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ haꞈ pehnˇ ve teˇ shiˍ nawꞈ laˇ k'o haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve le. Shu aꞈ haꞈ puiˉ la ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, oˇ hpaˇ daꞈ jaˇ leh oˇ ma daꞈ jaˇ leh ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh, a loˉ hpaˇ caˍ la puiˉ leh oˇ ma caˍ la puiˉ leh ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh ngaˬ haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve k'oˆ mehˍ mehˍ laˇ. Nawˬ oˉ k'oˍ aꞈ htawˆ hkeu laˇ ve, nawˬ aꞈ ciˉ g'euˆ hpeꞈ pfuhˍ laˇ ve kaꞈ nawˬ haꞈ ve k'o chi hk'e le ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi chehˇ chehˇ leh awˬ hk'e leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ hkui k'oˆ lo hawehˇ meuˬ leh, a loˉ ngaˬ chi Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ la jaˇ law, yaꞈ nyi ngaˬ miˇ ma haꞈ jaˇ k'o chi hk'e le ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Taˇ dawˇ yaꞈ. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ chehˇ chehˇ leh hk'e le nawˬ caˇ tuˬ ca yuˬ k'oˍ la leh, a loˉ caˍ la puiˉ a loˉ ngaˬ k'o, chi teˇ g'aˇ k'o haꞈ jaˇ k'o, a loˉ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hk'aw nawꞈ la jaˇ k'o taˇ dawˇ yaꞈ maˇ heˆ mehˍ oˇ ve. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ mehˍ ve nawˬ mawˇ caˍ laˇ leh nawˬ haꞈ ve a. Oˇ ve hpaˇ nawˬ a ciˉ g'euˆ hpeꞈ pfuhˍ teˇ hoˆ pehˆ keu laˇ nyi nawˬ yawˇ haꞈ awˬ le naˍ. Nawˬ ca yuˬ caˍ la ve le. Maˇ haꞈ vaˬ oˇ hk'e te laˇ k'o, chi pa taw leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, oˇ haꞈ gaˇ ve a ceh dawˇ cawˇ ve a ceh haꞈ k'oˆ ve, maˇ dawˇ cawˇ ve a kaꞈ haꞈ g'a ve oˇ hk'e le ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve. Ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi hk'e te nawꞈ laˇ k'o peˬ pa la ve k'oˆ ve, nyi ma uiˍ ve, nyi ma heh ve oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ mehˉ ve le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ le, teˇ pawˆ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ a shaˍ. Teˇ pawˆ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ a shaˍ. Oˇ ve, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le, laiˉ pawˆ nawˬ g'a k'oˆ laˇ ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ chi ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw k'o hk'a peu-eˬ hk'aw k'awˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ teˇ g'aˇ ceh aˉ vaˬ shaˉ taˍ-oˬ hk'e te kuˬ laˇ ve k'o le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ naˆ tawˇ te k'o nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ k'o, nyi ma kaꞈ chuˇ ve k'o leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve. Ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw le, ngaˬ hui ve teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ ngaˬ chi hk'e te kuˬ ve, aˉ vaˬ-oˬ, aˉ vaˬ-oˬ teˇ kuˬ ve le ngaˬ. Oˇ ve yaˇ nehˬ htaˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ mawˇ jaˇ leh maˇ heˆ le mawˇ mawˇ ve. Hk'e k'oˆ ve k'o, yaꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ le, nyi ma maˇ daꞈ, nyi ma chuˇ ve. Ngaˬ miˇ ma hui mvuhˇ shawˉ zuhꞈ to la leh mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ deuꞈ tcuhˉ shehˆ ve neˬ yaˇ miˇ ma oˇ hk'e cawˬ ve le. Hpawˇ deuꞈ oˇ hk'e shehˆ leh awˬ chiˇ awˬ te caˇ leh oˇ hkehˇ yuˬ te leh awˬ keu te leh, oˇ hkehˇ htaw la leh hpawˇ deuꞈ nuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hk'e te nuˬ nyi leh nawˬ ngaˬ htawˆ baˬ peuˬ ve, ngaˬ maˇ g'a caˇ-oˬ teˇ hk'aˇ. Oˇ hk'e te ve le, oˇ hk'e cawˬ ve chi pa taw, maˇ k'oˆ k'o yawˇ kaꞈ maˇ dawˆ le awˬ lawn k'o, awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ ca dawˆ la k'o kaꞈ suh kaꞈ hk'e te dawˆ suh ve teˇ ceuˬ le. Shu aˉ vaˬ shaˉ taˍ-oˬ k'oˆ ve pa taw leh, oˇ hk'e ceh ceh ve chaw k'o, chi hk'e le ve kaꞈ G'uiˬsha peˬ pa laˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve hk'aw k'awꞈ hk'e hpehꞈ la le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi a, ngaˬ yeunˇ hkanˍ maˇ dawˆ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ yeunˇ hkanˍ la ve awˬ ceuˬ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ la ve. Chi pa taw chi hk'e le ve chaw, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi yawˇ nawꞈ la ve. Hk'e k'o Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw kanˉ chi hk'e te ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ aˉ-oˬ leh, yawˇ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw cuˬ dawˆ laˇ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ keunˍ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu chi teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ peˬ pa laˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˬ miˉ hpaw piˇ ve cawˬ ve. Ngaˬ huiˉ ma yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh a yeˇ maˇ te leh, awˬ ha hpu paˇ ngaˬ hui maˇ chehˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ paˇ ngaˬ hui maˇ chehˇ, bon lawˬ ve ngaˬ hui a yeˇ maˇ te law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw mawˬ k'o hk'e leh hkui htiˉ poˬ tuˬ hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la gaˇ ve chi kaꞈ oˇ kaˬ lo laˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw kanˉ te ve chi hk'e le te ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ haˉ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'e leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ law k'o G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh cuˬ dawˆ laˇ ve, cuˬ dawˆ laˇ peuˬ haˉ law k'o G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu chi ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa laˇ ve, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aw lo nawꞈ la tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12 te leh ka naˉ uiˍ ve 14 hk'a gaˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui te nyi law k'o hk'e leh, awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ le, awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'o, awˬ ha hpu chi leh yawˇ ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ. Chi ve chi awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te laˇ ve kanˉ chaw yaˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw te ve le. Chi ve chi awˬ yanˇ yehˇ ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpehꞈ la ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ pa la ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˉ te ve le. Leh awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw kanˉ te ve awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ ha hpu biˇ ve, chi hk'e ceh teˇ k'oˆ g'a ve le. Awˬ ha hpu biˇ ve, maˇ heˆ k'o awˬ ha hpu hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, awˬ ha hpu hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ meh hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu biˇ a laˇ k'o hk'e leh, chehˇ chehˇ kaꞈ bon lawˬ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh leh nyi ma gaˬ laˇ k'o, awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ te laˇ k'o, ngaˬ hui chi venˇbaˆ hk'a peu-eˬ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ keunˍ ve chaw tehꞈ nyi mawˬ leh teˇ pawˆ teˇ mehˆ G'uiˬsha hawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, ngaˬ hui chi htaꞈ chiˇ jaˇ ve law k'o, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, awˬ ha hpu biˇ ve le, kanˇ paˆ g'a ve, kanˉ te tuˬ ve kanˇ paˆ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi hk'e leh, awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw te ve, chi ve awˬ hk'e leh, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hk'e g'aˇ hteꞈ hpehꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ mehˉ mehˍ le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ hk'e te hpehꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ ha hpu hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve mehˆ k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw laꞈ shawˍ g'a ve, yawˇ ve kanˉ te tuˬ le, hpiˇ sheˍ laꞈ shawˍ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 8, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 17, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, 18 awˬ hk'aw ca nyi htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ ha hpu biˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Teˇ pawˆ tiˉ awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Peˍtruˆ chi bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw k'ai te chehˇ htaˇ mvuhˇ hk'e bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hkui k'awꞈ k'ehˉ hkui luˬ paˍ teˇ g'aˇ lawˬ lehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve le. Mvuhˇ ve a mawˬ leh hk'a dehꞈ nyi tiꞈ piˇ leh hpu piˇ laˇ tuˬ ehˉ lo mehˆ cuˉ mehˆ hkui luˬ paˍ hkeꞈ tuꞈ, chaw luˬ paˍ kaꞈ Peˍtruˆ hk'a nyi ve, hpu leh shi ngaˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw tu k'oˆ laꞈ sheh caˉ leh hkui luˬ paˍ oˇ hpaˇ g'awˬ tu piˇ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ hkui sheh hteˇ daꞈ la leh ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha chiˇ mvuh leh bon yehˬ hk'aw lo chi hk'e le ve le. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ, awˬ ha hpu hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le hpehꞈ la ve le. Hk'e awˬ ha hpu chi chi hk'e te ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la leh hpehꞈ k'ai ve le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ law k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ shaˉ law k'o mehˉ ve. Chi pa taw leh a yeˉ uiˍ ve chi hk'e leh, awˬ ha hpu k'oˆ ve chi hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e te laˇ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e te laˇ paˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve leh, awˬ ha hpu awˬ hk'aw laꞈ shawˍ g'a leh yaꞈ shu k'oˆ hk'e le a tuˬ te g'a ve, bon lawˬ a leh na-e g'a ve, bon lawˬ a leh mawˬ puiˉ ve, bon lawˬ a leh hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve maˇ na g'a leh, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ k'ai leh chi hk'e le hk'aˇ suh g'awˬ te leh poˬ htoˇ puiˉ a paˍ cheuˬ a paˍ oˇ hk'e le ve g'a paˍ oˇ hk'e le ve laꞈ shawˍ g'a paˍ oˇ hk'e le g'awˬ chiˇ mvuh leh awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha aꞈ kehˉ kaꞈ oˇ ve chaw kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve hk'e le hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma ca te laˇ kaꞈ oˇ ve tiˉ kuˬ ve, aˬ ma ca te laˇ kaꞈ oˇ ve tiˉ g'aꞈ ca ve oˇ hk'e le ve mawˬ jaw le. Bon lawˬ a leh mawˬ puiˉ ve, hk'e te leh awˬ hpawˇ miˇ ma chi heh hk'aw k'ai te k'o, awˬ miˇ ma hk'e leh, Eˇ hkui, nuˇ bon lawˬ a leh mawˬ puiˉ paˍ geh awˬ bon ca lawˬ a nyi shaˍ, ngaˬ hui heh hk'aw k'ai cawˇ maˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ shawˆ k'oˆ ve. Oˇ tehꞈ tehꞈ heh hk'aw maˇ k'ai, heh ngeuˇ maˇ muiˬ k'o suh ve le. Hk'e kaꞈ bon ca lawˬ a nyi shaˍ k'oˆ ve. Hk'e te leh awˬ hpawˇ hk'e k'oˆ le, Heˇ, hk'e heh hk'aw k'ai ve ceh awˬ bon maˇ lawˬ hk'e ceh yoˬ hk'e k'ai yoˬ k'oˆ leh, mawˬ htawꞈ g'a leh hk'aw k'ai oˇ yaꞈ k'aw k'aˉ mawˬ htawꞈ g'awˬ pfuhˇ sheˍ k'o, mawˬ htawꞈ pfuhˇ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ mawˬ htawꞈ pfuhˇ laˇ leh awˬ miˇ ma chi tu la leh awˬ hpawˇ deˇ, Nawˬ teˇ g'aˇ yaꞈ shawˉ kaꞈ bon ca lawˬ nyi sheˍ k'oˆ na, bon lawˬ nyi k'o chi hk'e k'ai tuˬ tehꞈ shiˍ hk'e lo k'o maˇ lawˬ k'o maˇ pfuhˇ teˇ hkui pfuhˇ ve naˬ laˬ jawˇ mehˍ k'oˆ leh, awˬ hpawˇ a deˇ ve le. Hk'e k'o hk'e leh, heh hk'aw ceh k'ai tuˬ ve, lawˬ kawˆ ve aˉ k'aꞈ yehˬ ceh k'ai tuˬ ve, awˬ caˇ tuˬ ve ceh kaꞈ hkeuꞈ caˇ lawˬ a nyi shaˍ, G'uiˬsha caˇ tcuh laˇ naˍ maˇ caˇ tcuh laˇ naˍ k'oˆ ve, po htawˇ G'uiˬsha leh taˇ caˇ k'oˆ lo teˇ nyi suh yoˬ vaˬ le. Chi hk'e le ve ceh ceh ve, hk'e awˬ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh oˇ laꞈ shawˍ g'a paˍ oˇ ve a, a yiˇ te k'ai ve, laꞈ shawˍ g'a paˍ oˇ hpaˇ G'uiˬsha hk'e le te k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh piˇ laˇ ve le. Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ te la ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw te la ve le. Yuˇ aꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 13 tehꞈ 14 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon te la ve k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon te la ve Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw le, ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ, ngaˬ hui oˇ ve Awˬ ha hpu g'a laꞈ shawˍ g'a pa taˍ uiˍ taˍ mvuh k'oˆ ve meh. Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw loꞈ la leh kanˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma Awˬ ha hpu yehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te le k'o, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ a shu g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'e ceh hpehꞈ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw na yaꞈ e leh chi awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh oˇ awˬ shehˍ hpaˇ kehˉ a yiˇ te ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve le. Na g'a tuˬ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ, Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e mawˬ le. Kanˇ paˆ piˇ laˇ ve, kanˇ paˆ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ uiˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw, aˬ htoꞈ ma te leh kanˇ paˆ piˇ laˇ ve le. Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ k'oˆ ve, nawˬ anˇ ve awˬ ceuˬ te puiˉ a leh, nawˬ anˇ tuˬ te puiˉ a leh, chaw naˬ ve htaꞈ bon lawˬ na e leh, chaw suh ve htaꞈ bon lawˬ teꞈ la leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ tuˬ, nawˬ hk'e leh kanˇ paˆ cawˬ ve chi, ngaˬ mehˆ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ pawˆ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te, chi hk'e k'oˆ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ chi hk'e le laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve chi, nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, Awˬ ha hpu chi laꞈ shawˍ chi hk'e piˇ laˇ ve chi hk'e, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve mehˍ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'e maˇ te na g'a leh, Awˬ ha hpu a yeˇ maˇ te, G'uiˬsha a yeˇ maˇ te, Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ a maˇ te, Yeˍsuˆ a awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ maˇ te, ngaˬ hui awˬ to cheuˬ ve a ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai ve awˬ ceuˬ chi hk'e le tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu te ve kanˉ chi chi hk'e le ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve Yeˍsuˆ awˬ lawn nawˬ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw chi ma ma ve mawˬ tuˬ shiˍ tuˬ awˬ pon awˬ hiˆ anˇ tuˬ ve piˇ laˇ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 22, 23 awˬ hk'aw ca nyi law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ k'o peˍ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve law mehˍ k'oˆ leh mawˬ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh laˇ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve, Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ shi htaˇ k'oˆ hk'e le, Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ tuˬ ceh teˇ mehˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ k'o, nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve nawˬ bon lawˬ leh na e puiˉ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw naˬ ve chaw htaꞈ nawˬ bon lawˬ piˇ tuˬ le. Nawˬ laꞈ shawˍ piˇ laˇ leh shu hk'aˬ hk'e te yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ mawˬ puiˉ law k'o kaꞈ, nawˬ bon lawˬ leh ho hpaˇ chi hk'e te yaꞈ law mehˍ k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Shaˍ tiꞈ te leh oˇ hpaˇ geh k'ai leh hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ g'a tuˬ awˬ ceuˬ chi hk'e le te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve te tuˬ awˬ pon haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui cheuˬ ve, ngaˬ hui puiˉ ve k'oˆ ve shu mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ yehˇ leh kanˉ te ve, ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve, te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ hk'e leh Awˬ ha hpu kanˉ awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh na g'a tuˬ loˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chaw htaꞈ taˇ g'aꞈ yuˬ. Nawˬ anˇ tuˬ te laˇ chehˇ ve, bon lawˬ a leh na e puiˉ la maˍ la chehˇ ve oˇ ve hpaˇ kaꞈ nawˬ hk'a shuˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ kaꞈ hkui hteˆ poˬ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ kaꞈ venˇbaˆ te puiˉ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw venˇbaˆ hk'aˬ hui ca te ve nawˬ maˇ shiˍ, G'uiˬsha maˇ heˆ law k'o. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ k'o yawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'e le te taˍ uiˍ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na taˍ uiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui chi awˬ laꞈ shawˍ g'a paˍ taˍ uiˍ k'ai ve. Chi ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw na yaꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peˬ pa la tuˬ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leuˆ yuˬ laˇ te tcuh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ lawn ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ tanˇ awˬ yanˇ cawˬ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ tanˇ awˬ yanˇ cawˬ maˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ awˬ lawn kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ gaˇ leh, hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a henˇ shiˍ taˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ-e veuˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ piˇ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e veuˬ le. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to tehꞈ, ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh pehˉ meuˇ g'uiˬ bon teˇ geh bon chiˇ ma. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui maˇ keunˍ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ zuhꞈ leh hk'aw leh naˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ na-e la ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ g'a ponˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ ve kanˉ chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve hk'e, nawˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi hkui hkaoˍmonˇ leh pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ teˇ geh pehˬ tuˬ yoˬ. G'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ law k'o laꞈ sheh chiˇ maˍ laˇ hpehꞈ ve. Teˇ g'aˇ le g'a peuˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e, caˇ leh dawˬ ve teˇ pawˆ le le yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ geh caˇ leh dawˬ-a veuˬ. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ hpu taˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, 355 htaꞈ ngaˬ hui K'a peuˬ ve teˇ htaˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ taˉ leh bon lawˬ ve hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.